Sah. Baka ba? Ha? Kupon. Kupon. Minta kupon siapa? Kupon. Ada kupon itu ya. Kita bawa main masih Sabari 5 angko. Dari kiri ke kanan. Oke. Simpanglah ampe suku menanti, pandang tujuan dia mangko pinaga. Isinan dulu adia bajanji, bajalan lurui bakato bana. Isinan dulu adia bajanji, bajalan lurui bakato bana. Kalau Allah bayu Allah bulan kapan, iyo bulan do turun si koci. Onde di kanduang salamai tinggal, dari lapado manahan hati. Onde dia kanduang salamai tinggal, dari lapado manahan hati. Yo, digoyang. Apa? Digoyang. Mari kaladang kita kaladang, iyo kaladang batanam padi. Hati nagus wabau badenda, yo anak balik nan sana cari. Di situ kini sana maisi, kita langkah batu mulai. Yo piladang bawa sandua, dibawa kini rang mudo-mudo. Sudah digoyang angko di karua, hati-hatilah mama manjago. Minta digoyang, sudah digoyang. Hatilah hati sana mamasa. Baka ba? Busanamu di belakang? Hah? Goyang? Yuk. Ini si muncak balik baburu, dape larusanan balang kaki. Usaha sana bahasa ragu, 71 angko dicari. Di situ kini sana maisi, kita lah goyang batu digoyang. Oke ya. Jangan lupa Sabari 5 angko, jangan ngomong ya. Kita goyang, kita goyang. Simpanglah tigo bakabun lawe, indah pueh dia mato mamanda. Hatinan aro iyo aro jame, jame ko adia disuntiang orang. Hatinan aro iyo aro jame, jame ko adia disuntiang orang. Sinaria baliak manambang, bunyi kalason baladu indah. Niai di hati yo nak maminang, sayangnya adia dibawa orang. Niai di hati nak maminang, sayangnya adia dibawa orang. Goyang. Tarimo tandola matoyo dari ambo,
ditampi badada jual alah diganti iyo diganti namun nalamu tabayang jual nomor 10 angko dijago jangan sana ragulah pulau Baka basa dambo. Ala ceki, alun, goyang balia. Iyo karimbo mamiki balam, kalau mamanciang udang. Iyo bedonyo kasih mandala. Ulah bagaluy sasamo gadang cari angkonya 30 anak masalah sudah nasirang padang masa coba dah jam tua jorandang yo ampe puluh angko nan datang yo tapakia orang balakang kinilah ado orang nan manang Baka banyak dun sana ambo Kinilah ado orang nan punya. Oke ya, sudah ada yang punya. Bawa kuponnya ke depan. Kita akurkan dulu. Ini juga belum pasti. Mudah-mudahan aja nggak masuk angin ya. Oke. Yo, baka balai. Itu yang melihat. Ala ratu kupon ke belakang. Ratukan dulu kuponnya ya. Yang kalau capek ambil kupon. Hadiahnya cukup gadang kok. Satu buah TV warna 29 in. Kopi pahit sandaran gulu datang dari Batawi. Hati-hati mama menjago jikolah angoy mama nan rudi lah sudah buah digoyang malang bana nasib inyo badan manggale cindua turun hujan 68 desinan kini coret sayang si Udin si Karimantia Tio malam mai so candu awak turui baju laca dia hari raya katibo pulo 31 dijago tarang bulan tarang lahari di ate langit banyaklah bintang iyolah sanang dalam hati bancalia adia kini datang ampe balik angko datang hati-hati sana mamasan di situ kini coretlah sayang angku wajib baju jubah karimbo mami keebala di adiak sayanglah sudah di ambo kini tambah mandala cari 30-an Isinan tolong tandokan janganlah sase ai kawan jiko angui sana janderan. Oke, goyang. Yo goyang. Kalau si muncak pulang baburu iyo basugi timba kau jauh iyo sakit malah dahulu baru gini mangko balabo cari 71 orang gaek jalan batungke awak kete iduang PC 9 balik angko nandape
mana sase jika kagu mari kagu iyo kagu kamalai tangan iyo bada bodara di dado mancalia aja si baju sirah ado 72 batanan sana manjago apo kabadu sana ambo diangke batunya layu tarimo inam tarimo tando mato tandonyo cinto 65 talendo angin sarudo awak juonan kasansaro iyo babi dua nakasubaran iyo lapasai di lamun ombak di mala indah kakurui badan video banyak ceweknya cari 78 di situ sana pasangkan hati-hatilah mama manjago iko angui sana taniayo baaka badisinan pulu sireo balia manambang bali rokok ka kota Padang larinyo sabana kanjang 70-an Malayan ruswa hati si baduatai awak coki kawanan sampai Setelah ada orang yang menang, yo bawa kuponnya ke muka ya, lah mandang. Apa tuh dari tadi tuh, lah coki dari tadi apa tuh, baru kini yang menang. Bawa kuponnya ke muka Pak ya, itu aturkan dulu, oke Pak ya. Hadiahnya TV 29 in, oke sip. Oke, kembali. Kita goyang kembali ya. Padu sana. Yang belum dapat sabar dulu ya. Mudah-mudahan untuk berikutnya Anda akan beruntung. Masih satu baris 5 angka. anak kala lagu nan lamu lagu joget tuo jomudo hati-hatilah mama manjago batu pertama apa angkonya yo si ayu si alang tabang yo taru buat maha balinya iyo si gapu nan gadang pinggang 80 bare badannya. Kita goyang dulu yuk. Malayang si kumbang janti kaca indah pulang bakudo inilah tampak si jantung hati barulah sanang si kiro-kiro nomor 6 angko dicari usah mama ragu di hati Macimpang ampe ke Bukit Tinggi nomor lah ampe nan sana tari Belakang bah kita goyang. Goyang balik ya. Oh, minta goyang. Sudah digoyang, kita goyang. Oke, kita goyang. labak kuku ayam kinantan manyawi gagak dirimbo inilah date cincin pamenan tibo di jari 80 38 di tangan jika lengah rugi latuan iyo samsidar baka cuma tuh cari angkonya 85. Kita goyang balik ya. Oke, goyang. Yoga dijaga di nan Jombang
Tagere rambutnya panjang, tak sirok kini darah memandang. Siang jo malam tak bayang-bayang. 30 angkonan datang, usah sana bahati bimbang. Gunung Marapi, Gunung Singgalang, 90 angkonan datang. Baka ba? Minta goyang beli ya? Tadi lah goyang, gini goyang lah beli ya. Gosi Minah gadi kumpulan, dapet laki anak bang Medan. Biarlah sama indah lamakan, asalai dua yo bapandangan. Angko ampe puluh salapan, calik kini di kupon tuan. Inilah sayu bilangan bulan, deulah cinta tabuang badan. Dari 29 jangan sampai tuan lengahkan. Allah basora urang balakan, kinilah ada urangan manang. Baka ba? Lah ada orang nama nang. Yo, bawa komponnya kompo ya, kita akorkan dulu satu baris 5 angka. Oke, dun sana ambo. Ala rato kuponnya sampai ke belakang. Ratokan kuponnya dulu. Jangan lupa kita pemain sabari 5 angko dari kiri kanan. Oke? Kopi pahit sandaran gula, gula datang dari Batawi. Hati-hati sana maisi, jika angus sana nan ugi. Allah digoyang, batu digoyang, iyo batanang sana mama. Kita angke batu pertama, apa kini angko kabau. Sinangila warang tiku, iyo diatur jotali pandan. Manangi aja di pintu, iyo malape udah berjalan. Cari anak lualah satu, di situ kini corek latuan. Iyo si gading di dua mainan, nomor 3 angko nyokawan. Namuh bana kami gubalo, itia di dalam kandang lah urang. Namuh bana udah mambau, adia di dalam tangan lah urang. Iyo badawi anak gubalo, ado 50 laki go. Minta digoyang, kurang balakang. Kita goyang, abangku sayang. Babang goyang, musik. Yolah. Allah sudah buat digoyang, kita angkat batu kembali. Tarang bulan tarangnya hari, anak gagah balari-lari. Ulah adi mukia jo janji, tapa sodenai manahan hati. Ampe balik nomor dicari, di situ kini sana maisi. Kabuki batanam padi, iyo ditanam anak bintuangan. Iyo malang nasib si joki, kini tataga tiang gantungan. Satu di kiri, satu di kanan, nomor sabale
tolong tandokan Allah balia orang mamuka acari 70 lah ampe bari naman cari ube dape penyakit hilang ado 60 ampe di situ kini tuan pasangkan iyo ditampi baru ditampi Allah ditampi pada daju nomor 10 angku dijago baka banyak dunsana ambo baka goyang bakain batorat-toreng iyo bajambu coba nang suka iko dape kato sasuai iyo barisu jalan badua cari dua puluh hala dua iyo sibung tua orang iladan pagi pulang nyopatan nomor 5 angko nandakan malah yang si kumbang janting katya indah pulang batudon alat tampak si jantung hati barulah senang di dalam dado nomor 6 kini tabang di situ kini agia latando Ilya mudia garombak barong cari 20 laki karam biasa tandan labe iyo baninya tengah kuali bapasan kami sakete iyo nan gadang suruh kamari cari 30 lah ampe elan kapalo elan iyo sakare kapalo nago nomor 9 kini angkono yuk lado dan bunyi oke lakukan oke kembali kita goyang jangan lupa masih satu bar 5 angka hati-hati ya dan sampai kaladang mari kaladang patadang padi lah sudah buah digoyang pemain kita kembali yang batu pertama aku angko nanti bu hati-hati menjago jangan sampai salah Singkara dan di Solo meninjau sampai wisata hati-hati menjago hati-hati mengisi sana nandugi 8 balai dicari 8 balai isi itu angko dicari. Oke ya, hati-hati ya, jangan sampai angoi. Hati-hati, sabari 5 angko. Bagura bahasa mau kadang bermain si batu guncang gitu adonan menang hadiah bawalah pulang keran dia setanam labe meminyak tangga kuali kebasan kami sakit acok-acok temari 30 ampe di sini sana mai si polanya mama nan rugi Aliki di tapi ngarai bebutiak mangkong babua dipiti minta carai di dua bagerai rambut panjang tagirai banyak nan main tai banyak pulau nan sansai 30 diungkai sairi yang balain jalan anak mama
jo kemanakan harato jadi rapitan mamuwe santaro badan 69 ular rayuan setan bakuan main tangan sampai masuk tahanan. Oke ya, ba, alah ceki, halo le, goyang. Oke, digoyang. Oh, Pak, tanang belakang. Bacoki, yo, tanang yo. Rang Solo nakasilayo talua pai ke Padang apa diharap untung ambo awak bansai tukang gendang malang nasibnya badang bagadang satio malam 68 tapaso tahankan yo sinanila warang tiku dia 7 tali pandan malangi ainam di pintu malape udah berjalan 61 adia ragukan atau bahati malu lah pulang muncak baburu 71 coret nadu. Oke ya, coba yang boleh. Makasih sayang, ini candorang tak tahu 221 itu angkonan gitu dan ngapan tunjo lagi jangan sampai keliru hati-hati menjago. Bah, belakang lado yang menang. Oke, bawa kuponnya kamu ko ya, kita aturkan dulu. Jangan lupa bawa kupon kamu ko. Yo, itu akorkan dulu. Sabaris Limohan. Oke, kembali kita goyang kembali ya. Pak di sana, yang belum dapat sabar dulu ya. Mudah-mudahan untuk berikutnya Anda akan beruntung. Masih satu baris 5 angka. Anak kala lagu nan lama, lagu joget tua jomudo, hati-hatilah mama manjago, batu pertama apa angkonya. Yo si ayo si alang tabang, yo taru buat maha balinya. Iyo sigapu nan gadang pinggang 80 bare badannya. Kita goyang dulu yuk. Malayang si kumbang janti kacak indah pulang bakudo. Inilah tampak si jantung hati barulah sanang si kiro-kiro. Nomor 6 angko dicari, usah mama ragu di hati. Simpang ampe ke Bukit Tinggi, nomor lah ampe nan sana tari. Belakang bah, kita goyang. Goyang balik ya? Oh, minta goyang. Sudah digoyang, kita goyang. Oke, kita goyang. Labak kuku ayam kinantan, manyawi gagak dirimbo. Inilah dapet cincin pamenan, tibo di jari 80. 38 di tangan, jika lengah rugi latuan.
Iyo samsidar baka cuma tuh cari angkonyo 85. Kita goyang melihat. Oke, goyang. Yoga dijaga di nan Jombang, tagere rambutnya panjang, tasiro kini darah memandang, siang jo malam tabayang-bayang. 30 angkonan datang, usah sana bahati bimbang, Gunung Marapi, Gunung Singgalang, 90 angkonan datang. Baka ba? Minta goyang melihat. Tadi lah goyang, ini goyang lah balik. Goyang. Gosi Minang gadi kumpulan, dapet laki anak orang Medan, biarlah samo indah lamakan, asalai dudua yoba pandangan. Angko ampe puluh salapan, caya ini di kupon tuan, kinilah sayu bilangan bulan, deulah cinta tabuang badan. Cari 29, jangan sampai tuan lengakan, Allah basora urang balakan, kinilah ada orang nan manang. Baka ba? Lah ada orang nan manang. Yo. Bang kumpulnya kamu goyang, kita akorkan dulu. Satu baris. 5 angka. Oke, dun sana ambo. Alah rato kuponnya sampai ke belakang. Ratokan kuponnya dulu. Jangan lupa kita pemain sabari 5 angko dari kiri kanan. Oke? Kopi pahit sandaran gula, gula datang dari Batawi. Hati-hati sana maisi, jika angus sana nan rugi. Allah digoyang, batu digoyang, iyo batanang sana mama. Kita angke batu pertama, apa kini angko kabawang. Sinangila warang tiku, iyo diatur jotali pandang, manangi aja di pintu, iyo malape udah berjalan, cari anak keluarlah satu, di situ kini corek latuan, iyo si gading di 2 mainan, nomor 3 angko nyokawan. Amuh bana kami gubalo, itia di dalam kandanglah urang. Namuh bana udah membawa, adia di dalam tanganlah urang. Iyo Badawi, anak gubalo, ado 50 latigo, minta digoyang, kurang balakang, jika goyang abang ku sayang. Babang goyang musik. Terus Yolah. Allah sudah buat digoyang, kita angke batu kembali. Tarang bulan tarangnya hari, anak gagah balari-lari. Ulah adi mukia jo janji, tapa sodenai manahan hati. Ampe balik nomor dicari, di situ kini sana maisi.
Kabuki batanam padi iyo ditanam anak bintuangan. Iyo malang nasib si joki kini tataga tiang gantungan. Satu di kiri, satu di kanan, nomor sabale tolong tandokan. Allah Bali yang mamuke acari 70 lah ampe. Bari naman cari ube dape panyaki hilang. Ado 60 ampe di situ kini tuan pasangkan. Iyo ditampi, bari ditampi, Allah ditampi pada daju. Nomor 10 angko dijago, baaka banyak dun sana ambo. Baka ba? Goyang! Bakain batorat-toreng iyo bajambu coba nang suka. Jika dape kata sesuai iyo barisu jalan badua cari dua puluh hala dua. Iyo sibung tua orang kiladang pagi pulang nyopatang nomor 5 angko nandakan. Malayang si kumbang janting katia indah pulang batudang. Alat tampak si jantuang hati barulah senang di dalam dado. Nomor 6 kini tabang di situ kini agia latando. Ilya mudia garomba baro cari 20 latido. Karam biasa tandan labe iyo baminya tengah kuali. Bapasan kami sakete iyo nan kadang suruh kamari cari 30 lah ampe. Elan kapalo elan iyo sakare kapalo nago nomor 9 kini angkonya. Yuk, lado dan 7. Oke, kita lakukan. Oke, kembali kita goyang. Jangan lupa masih satu baru 5 angka. Hati-hati ya. Dan sampai akhir. Kaladang mari kaladang patadang padi lah sudah buah digoyang. Pemain kita kembali diangkat batu pertama apa angko nanti bo. Hati-hati manjago jangan sampai salah pemula. Singkara dan di Solo meninjau sampai wisata. Hati-hati manjago, hati-hati mengisi angisan dan rugi. 8 balai dicari, 8 balai isi itu angko dicari. Oke ya, hati-hati ya, jangan sampai angoi. Hati-hati, sabari 5 angko. Bagura basamu kadang bermain si batu guncang. Jika adonan menang hadiah bawalah pulang keran dia. Satanang labe meminyak tangga kuali. Kebasan kami sakit aco kamari. 30 ampe di sini sana mai si kok lenga mama nandugi. Aliki di tapi ngarai bebutiak mangkong babua. Dipiti minta carai.
tua bagerai, rambut panjang tagirai, banyak nan main tai, banyak pulau nan sansai, 30 diungkai. Sairi yang balain jalan, anak mama jo kemanakan, harato jadi raputan, mamuwek santaro badan. 69 ular rayuan setan, batuan main tangan sampai masuk tahanan. Oke ya, Mbak. Alah ceki, alur le, goyang. Oke, digoyang. Oh, baga ba? Sana belakang. Bacoki, yo, tanam aja. Rang Solo nak kasih layor talua, paikat padang apa diharo, untung ambo awak bansai tukang gendang. Malang nasibnya badang, bagadang satio malang, 68 tapaso tahankan. Yo sinanila warang tiku, dia 7 tali pandan, malangi ainam di pintu, malape udah berjalan. 61 adi aragukan, atau bahati malu lah pulang muncak baburu. 71 coret nadu. Oke ya, coba yang boleh. Dahulunya barambut panjang, kini rambut inggo bau. Dahulu bakat si sayang, kini candorang tak tahu. 21 itu angkonan jitu, gangapan tunjo lagi, jangan sampai keliru, hati-hati manjago. Mbak belakang, lado yang menang. Oke, bawa kuponnya kamu kok ya, kita aturkan dulu. Jangan lupa bawa kupon kamu kok. Yo, kita aturkan dulu. Sabaris Bimo Ampo. Ho, sah. Baga ba? Hah? Kupon. Kupon minta kupon siapa ya? Telepon, ada pin kupon itu ya. Kita bawa main masih sabari 5 angko. Balik kiri ke kanan. Oke. Simpanglah ampe suku mananti, pandang tujuan dia mangko pinaga. Isinan dulu adia bajanji, bajalan luruh bakato bana. Isinan dulu adia bajanji, bajalan luruh bakato bana. Talu Allah bayu Allah bulan kapan, iyo bulan do turun si koci, onde di kanduang salamai tinggal, dari lapado manahan hati, onde dia kanduang salamai tinggal, dari lapado manahan hati. Yo digoyang. Apa? Coba ya. Mari kaladang kita kaladang, iya kaladang batanam padi, hati nadu swabau badenda. Yo anak balik nan sana cari, di situ kini sana maisi, itulah angkat batu mulai. Yo
gadang bawa sandua, dibawa kini rang muda-muda, sudah digoyang angko di karua. Hati-hatilah mama manjago, minta digoyang sudah digoyang. Hatilah hati sana mama sa. Ba kabar? Terus anakmu di belakang? Hah? Goyang? Yuk. Balik baburu dapat larusanan balang kaki, usaha sana bahasa ragu. 71 angko dicari, di situ kini sana maisi, kita lah goyang batu digoyang. Oke ya. Jangan lupa sama Rili Mangko, jenangmu ya. Kita goyang, kita goyang. Simpang wati go bakabun lawe, indah pueh dia mato mamanda. Hatinan aro iyo aro jame, jame ko adia disunti yang murang. Hatinan aro iyo aro jame, jame ko adia disunti yang murang. Sinaria balik manambang, bunyi kalason baladu indah. Niai di hati yo nak maminang, sayangnya adia dibawa orang. Niai di hati nak kama minang, sayangnya adia dibawa orang. Goyang. Tarimo tando lama toyo dari ambo, carilah angko 65. Di situ kini barilah tando, hatilah hati sana manjago, jikola angui sana nandugi. Allah ditampi bareng ditampi, tio ditampi badada jual. Allah diganti, iyo diganti, namun nalamu tabayang jual. Nomor 10 angko dijago, jalan sana ragulah pulo. Baka basa tambo. Ala ceki, alun, goyang malia. Mandala ulah bagalui sasamo gadang, cari angkonya 30 anak, masalah sudah nasirang padang. Masa coba dah campur jorandang, yo ampe puluh angko nandatang, yo tapakia orang balakang. Inilah ado orang nan manang, baka banyak dun sana ambo. Inilah ado orang nan punya. Oke ya, sudah ada yang punya. Bawa kuponnya ke depan. Kita akurkan dulu. Ini juga belum pasti. Mudah-mudahan aja nggak masuk angin ya. Oke.
kupon ke belakang. Ratukan dulu kuponnya ya. Yang kalau dapat, capek ambil kupon. Hadiahnya sesuai gadang kok. Satu buah TV warna 29 in. Kopi pahit sandaran gulo datang dari Batawi. Hati-hati mama manjago, jikolah anui mama nan rugi. Lah sudah 2 hari goyang, malang bana nasib inyo badan. Manggale cindua turun hujan, 68 di sinan kini coret sayang. Si Udin si Karimantia, tio malam mai so candu. Awak kurui baju laca dia, hari raya katibo pulo. 31 dijago, tarang bulan taranglah hari. Di ate langit banyaklah bintang, iyolah sanang dalam hati. Mancalia adia kini datang, ampe bale angko datang. Hati-hati sana mamasang, di situ kini coretlah sayang. Angku wajib baju jubah, karimbo mami keebala. Di adia sayanglah sudah, di ambo ini tambah mandala. Pacari 36, di sinan tolong tandokan. Janlah sase ai kawan, jiko angui sana janderang. Oke, goyang. Yo goyang. Kalau si muncak pulang baburu, iyo basugi timba kau jauh. Iyo sakit malah dahulu, baru gini mangko balabo. Cari 71, orang gaek jalan Batungke. Awak PTI duang PC 9 balik. Angko nandape, jangan sampai sana sase. Diko kagu mari kagu, iyo kagu kabalai tangan. Iyo bada bodara di dado, mancalia aja si baju sirah. Ado 72, batanang sana manjago. Apo kabar sana ambo, diangke batu nyolai. Parimo inam tarimo, tando mato tando nyocinto. 65, talendo angin sarugo. Awak juonang kasansaro, iyo babi dua nakasubarang. Iyo lapasai di lamun ombak, di Mala Indah. Kakurui badan, Sirio banyak cewek. Cari 78, di situ sana pasangkan. Hati-hatilah mama manjago. Iko angui sana taniayo, baaka badisinan pulo. Sireo balia manambang, bali rokok ke kota Padang. Larinyo sabana kanjang, 70-an malayang. Ruswa hati si baduatai, awak coki kawanan sampai. Bah, setelah ada orang mana? Yo, bawa kuponnya ke Mukoyo, lah manang. Apa tuh dari tadi tuh? Lah coki dari tadi apa tuh? Baru gini nya manang. Bawa kuponnya ke Mukoyo ya.
itu akurkan dulu. Oke Pak ya. Hadiahnya TV 29 in. Oke sip. Oke, kembali kita goyang kembali ya. Pak di sana yang belum dapat sabar dulu ya. Mudah-mudahan untuk berikutnya Anda akan beruntung. Masih satu baris 5 angka. Anak kala lagu nan lama, lagu joget tua jomudo. Hati-hatilah mama manjaku, batu pertama apa angkonya. Yo si ayo si alang tabang, yo taru buat maha balinya. Iyo si gapu nan gadang pinggang, 80 bare badannya. Kita goyang dulu yuk. Malayang si kumbang janti, kaca indah pulang bakudo. Inilah tampak si jantung hati, barulah sanang si kiro-kiro. Nomor 6 angko dicari, usah mama ragu di hati. Basimpang ampe ka Bukit Tinggi, nomor lah ampe nan sana tari. Baga, belakang baga kita goyang. Goyang balik ya. Oh, minta goyang. Sudah digoyang, kita goyang. Oke, kita goyang. Labak kuku ayam kinantan, manyawi gagak dirimbo. Inilah date cincin pamenan, tibo di jari 80. 38 di tangan, jika lengah rugi latuan. Iyo samsidar baka cuma tuh, cari angkonya 85. Kita goyang balik ya. Oke, goyang. Yoga dijaga di nan Jombang, tagere rambutnya panjang, tasiro kini darah memandang. Siang jo malam tabayang-bayang, 30 angkonan datang, usah sana bahati bimbang. Gunung Marapi, Gunung Singgalang, 90 angkonan datang. Baga bang, minta goyang balik ya. Tadi lah goyang, ini goyang lah balik. Ayo, goyang. Bosi Minang gadi kumpulan, dapet laki anak orang Medan. Biarlah sama indah lamakan, asalai dua iyo bapandangan. Angko ampe puluh salapan, caliak kini di kupon tuan. Kinilah sayu bilangan bulan, deulah cinta tabuang badan. Hari 29, jangan sampai tuan lengahkan. Allah basora urang balakan, inilah ada orang nan manang. Baga bang, lah ada orang nama nang. Yo, bang komponnya kamu goyang, kita akurkan dulu. Satu baris 5 angka. Oke, dun sana ambo. Ala rato kuponnya sampai ke belakang. Ratokan kuponnya dulu. Jangan lupa kita pemain sabari 5 angko dari kiri kanan. Oke?
Kopi pahit sandaran gula, gula datang dari Batawi. Hati-hati sana maisi, jika angus sana nan rugi. Allah digoyang, batu digoyang, iyo batanang sana mama. Kita angke batu pertama, apa kini angko tabau. Sinangila warang tiku, iyo diatur jotali pandang. Manangi aja di pintu, iyo malape udah berjalan. Cari anak keluarlah satu, di situ kini corek latuan. Iyo si gading di dua mainan, nomor 3 angko nyokawan. Namuh bana kami gubalo, itia di dalam kandang lah urang. Namuh bana udah mambau, adia di dalam tangan lah urang. Iyo Badawi anak gubalo, ado 50 latigo. Minta digoyang kurang balakang, dito goyang abang ku sayang. Babang goyang musik. Terus yolah. Allah sudah buat digoyang, kita angke batu kembali. Tarang bulan tarangnya hari, anak gagah balari-lari. Ulah adi mukia jo janji, tanpa sodenai manahan hati. Ampe balik nomor dicari, di situ kini sana maisi. Kabuki batanam padi, iyo ditanam anak bintuangan. Iyo malang nasib si joki, kini tataga tiang gantungan. Satu di kiri, satu di kanan, nomor sabale tolong tandokan. Allah balik rumah muka, acari 70 lah ampe. Bari naman cari ube dape panyaki hilang. Ado 60 ampe, di situ kini tuan pasangkan. Iyo ditampi, pergi ditampi, Allah ditampi pada daju. Nomor 10 angko dijago, baaka banyak bunsana ambo. Baaka ba, goyang. Bakain batorat-torai, iyo bajambu, coba nang suka. Iko dape kato sasuai, iyo barisu, jalan berdua. Cari dua, puluh hala dua, iyo sibung tua orang iladan. Pagi-pagi pulang nyopatan, nomor 5 angko nandakan. Malayang si kumbang janting, katia indah pulang batudo. Alat tampak si jantung hati, barulah senang di dalam dado. Nomor 6 kini tabang, di situ kini agia latando. Ilya mudi garoba baro, cari 20 latigo. Karam biasa tandan labe, iyo baminya tengah kuali.
papasan kami sakete iyo nan kadang suruh kamari cari 30 lah ampe elan kapalo elan iyo sakare kapalo nago nomor 9 ini angko